Da ni ar wsos 2, da ni'n mynd i weithio rhan Isaf y Corff. Da ni'n gweithio ar y cyhyra mawr, y coesa, y pen ôl, cyhyra'r craidd. Da chi wedi gwneud yr ymarferion mae gyd wsos dwytha, felly cerwch amdani heddiw. Iawn ta, fel bob sesiwn, da ni yn dechrau wrth gynesu fyny, cael y meddwl ar corff yn barod, a fydda ni'n mynd lawr i'r mat i wneud y symudiad cyntaf. Da chi wedi gwneud hwn yn barod, sef y pontydd glwts, ond da ni ddim yn mynd i ddefnyddio band tro yma. Da ni'n mynd i orfod lawr, felly da ni'n mynd i ddechrau hefo yr pontydd glwts ffwr â ni. Fyny, a wedyn rowlio lawr yr asgwrn cefn, un asgwrn cefn bach ar y tro, un vertebre ar y tro. A cofiwch, os da chi ddim yn teimlo y pen ôl yn gweithio o gwbl, cyhyra'r pen ôl, dewch ar sodlan agosach. Fyny, a wedyn rowlio lawr. Dechreuwch feddwl am eich anadlu allan fel da chi'n gwthio fyny, mewn fel da chi'n dod i lawr, gennym ni 5 i fynd. Dal i ganolbwyntio, meddwl am pa cyhyra sy'n gweithio, mae hynna bob tro'n helpu os da ni'n rhaid y negas o'r ymenydd i'r cyhyr cywir, mae'n mynd i weithio hyd yn oed y well. Gennym ni 3 i fynd, anadlu allan fel da ni'n gwthio fyny, a rowlio lawr. Cadwch y sodla ar y llawr, gwnewch yn siŵr bod nhw'n codi fyny fel da chi'n gwthio fyny. Da ni'n gwthio'r traed a'r sodla i mewn i'r llawr. Un arall. Dwi'n teimlo cyhyra'r pen ôl, cyhyra'r glwts yn dechrau deffro. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd i ddod i fyny sefyll, so cymwch amser troi ar eich ochr, defnyddio'r breichiau ddod i fyny. A da ni'n mynd i sefyll efo'r traed allan a bodi'r traed yn pwyntio tuag allan. Safiad ceffyl, den o hwn. A'r unig beth da ni'n mynd i wneud ydy gwthio'r hips yn ôl, mynd lawr i hanner ffordd, da ni ddim yn mynd i squat cyfa, a da ni'n mynd i ddal hwn am 5 eiliad. 3, 2, 1, gwthio fyny'n araf bach, da ni'n mynd yn ôl i lawr eto. Gnewch siŵr bod y penglinia yn pwyntio am allan yn dod dros y traed ffwr â ni. 5, 4, 3, 2, 1, gwthio fyny. Felly dwi'n cadw'r tensiwn yn y cyhyra, yr coesa a'r pen ôl. Lawr eto. Dal o am 5, 4, 3, 2, 1, gwthio fyny. Da iawn. Da ni'n mynd i plygu wrth yr hips nesaf. Da ni ddim yn plygu'r penglinia, da ni'n plygu wrth y clinia. Ac enw'r ymarfer yma ydy bore da, good mornings. So da ni'n mynd i groesi yr dwylod dros y brest. A da ni'n jyst yn plygu wrth y clinia. A os da ni'n gallu, tan da ni'n cyrraedd ongl sgwar, a wedyn gwthio nôl yn cadw cyhyra'r craidd yn neis ac yn gry. Iawn, so da ni'n dod lawr ac yn ôl i fyny. Os ydych chi'n teimlo bod chi angen plygu'r penglinia fwy i wneud hyn, mae'n hollol iawn. Ond dwi'n teimlo yr stretch neis na'n cefn y coesa. Dwi'n meddwl am y cyhyra craidd sydd yn gorfod deffro a gweithio i godi'n hyn yn ôl i fyny'n gry wrth gadw'r siap cefn. Hynna dyn o'r pethau pwysica. So bod y siap cefn ddim yn cylchu mlaen. Da ni isio cefn syth neis efo just pant naturiol yn y gwylod. Da ni'n mynd i wneud un arall ar ôl hwn. Dal i anadlu. So 1 bore da, good morning arall. Ac yn ôl i fyny. A da ni'n mynd i wneud chydig bach mwy o waith symudedd wrth agor yr hips allan, y clinia. Croeswch chi ddefnyddio cadar ar gyfer yr un yma. Os fedrwch chi wneud o heb cadar, triwch hynna achos mae hyn yn gweithio ar yn cydbwysedd ni hefyd, sef elfen arall y ffitrwydd da ni eisiau trio gwella. Da ni'n mynd i sefyll ar un goes, a wedyn agor y hip allan, agor y giat, a wedyn cau y giat. Da ni'n mynd i wneud 2 arall. Mae hwn yn gret ar gyfer symudoedd o gwmpas y clinia. 1 arall. Agor y giat. Cadw yr goes sydd ar y llawr yn neis a meddwl peth i'r cloi'r benglin. Da ni'n mynd i wneud yr ochr arall, 3 ar yr ochr arall. Felly cofiwch gennych chi'r opsiwn o ddefnyddio'r gadar
neu trio gyfach go ni i neud o heb. So bod ni'n gweithio ar cydbwysedd hefyd. Iawn. 2 arall. 1 i fynd. Agor y giat. A cau y giat. Briliant. Da ni'n mynd i wneud ychydig o deadlifts nesaf, heb bwysa. Felly, y debyg i'r bore da, y good mornings, so da ni'n plygu ar yr hips. Mae'r hinge yn dod o'r hips, dim y penglinia. Da ni'n brwsio lawr y coesa yn trio'n gorau i gadw y siap cefn neis syth na efo'r pant naturiol yn gwylod y cefn. Da ni ddim eisiau cylchu'r cefn. Ac edrych lawr mae'r bell ydych chi'n gallu. Os ydych chi'n teimlo bod chi angen plygu'r penglinia fwy i fynd lawr, mae'n hollol iawn. Ydych chi'n siŵr o deimlo stretch yn cefn y coesa. Ac ar y 2 nesaf, meddwch bod chi yn gafel mewn bar o bwysa ar gwylod y symudiad a tynnu fo fyny. Ydych chi'n cadw'r bar na mor agos i'ch corff ydych chi'n gallu. Mae'r canol yn gry a mae'n rhaid i a'n sodlau yn pwysio mewn i'r llawr. 1 arall. Dwi'n sbio lawr at y llawr, eich gofio bod eich gwddwch chi'n rhan o'ch asgwrn cefn chi, da chi'n misio sbio i fyny mewn safle annaturiol. A dyna ni. Iawn, da ni'n barod i fynd i'r prif ran nesaf, sef yr rhan cryfder. Iawn, da ni angen y band ar gyfer yr ymarfer cyntaf. Felly, band just uwch ben y penglinia. Defnyddiwch y gadar os ydych chi angen just i gael y band ymlaen. Mae'n gallu bod chi bach yn ffidlu. A dyna ni, just dros y penglinia. A mae'r ymarfer yma yn diffro cyhyra'r penol. Mae cyhyra'r penol, cyhyra mwyaf corff yn gallu mynd chydig bach yn ddiog. Pryd da ni'n ymarfer, mae'r coesa'n gallu cymryd drosodd. Felly mae'n bwysig bod ni'n wneud rhywbeth jyst i ddiffro nhw, ddeitha nhw bod nhw'n mynd i weithio. A mae hwn yn un da iawn. A da ni'n cerdded o ochr i ochr, felly cama efo'r band o ochr i ochr yn plygu o'r clinia ag o'r penglinia. Felly meddylwch bod chi'n mynd lawr i hanner squat. A wedyn ydych chi'n mynd o un ochr i'r mat yn ôl i'r dechrau. Da ni'n mynd i wneud o unwaith eto. Lawr â ni. Stretcho'r band yna allan. Yn arwain efo'r benglin. Triwch beidio arwain efo'ch troed. Y benglin sy'n agor y band allan. A wedyn yn ôl, dwi'n teimlo cyhyra'r penol yn llosgi ar y funud, just yn neud 2 rownd. A dyna ni, da iawn. Dwi'n barod i fynd amdani am yr symudiad nesaf, sef yr deadlifts. Da ni wedi ymarfer hwn heb y pwysa. Da ni'n mynd i wneud o efo'r pwysa wan. Felly, neu ddanos o'r ochr. Da chi angen rhaid eich pwysa rhwng eich traed. Cofiwch gadw'ch canol yn gryf pryd ydych chi'n mynd i fyny ac i lawr efo'r pwysa'n gafel yn y pwysa. So, da ni yn cadw yr pwysa mor agos i'r corff a da ni'n gallu. A just fel oedden ni'n neud gyna, da ni'n plygu o'r clinia a da ni'n tynnu'r pwysa fyny nes da ni'n sefyll a wedyn yn ôl i lawr. Pryd ydych chi'n barod, da ni'n mynd i wneud 8 o hyn, ffwr â ni. Tynnu fyny, cofiwch y siap cefn na, siap cefn syth, hefo'r pant naturiol yn gwylod y cefn, canol yn gry, cor yn gry. Dwi'n pwsio'n rhaid a'n sodlau mewn i'r llawr fel dwi'n codi fo fyny. A cadw bob dim yn gry ar y ffordd lawr hefyd. Mae'r pwysa'n agos at y coesa. Dwi ddim eisiau glanio o flaen y traed. Dwi'n eisiau ymestyn yn bell iawn yn y pwysa. Dyna ddim yn mynd i fod yn gret i'r cefn. Gyda ni 3 arall i fynd ar ôl hwn. Da chi'n neud y dda. A cofiwch i'r heol na. Os da chi wedi cyrraedd eich limit cyn cyrraedd 8, mae'n hollol iawn. Jyst bod chi wedi teimlo bod y 2 symudiad ola yn anodd ac yn sialens. Un arall. Da iawn. So mae'r symudiad yn un eitha araf sy'n eisiau brysio trwy hein, mae eisiau cadw'r tensiwn yn y cyhyr holl ffordd i fyny, holl ffordd i lawr. Da ni'n mynd ymlaen i'r ymarfer nesaf, da ni eisiau'r pwysau eto, felly plygu'r penglinia, codi'r pwysau fyny ar y frest,
A da ni'n mynd i sefyll ar flaen ar traed, a wedyn yn ôl i lawr. Da ni'n mynd i weithio cyhyr croth y goes, y calf muscle. A da ni'n mynd i gario ymlaen i wneud hyn. Nes da ni'n gwneud 10, gyda ni 5 i fynd, felly sefyll i fyny ar flaen a'ch traed ac i lawr. Cariwch chi ymlaen. Os da chi'n teimlo bod hwn chydig bach yn anodd o ran cydbwysedd, defnyddiwch y gadar a gadwch y pwysau ar llawr. Da chi dal yn mynd i weithio'r cyhyra jyst yn gwneud hyn. 2 i fynd. 1 arall. Da iawn. Reit, da ni'n mynd yn ôl at y deadlifts nesaf. So da ni'n gwneud y superset eto, mynd o 1 i llall, heb orffwys rhwng y 2 symudiad. Da ni'n mynd i wneud 8 deadlift eto. So anelwch am 8. Ond os da chi'n cyrraedd eich limit o gynta hynna, stopiwch o fanna a cerdded o gwmpas. Iawn, so sharp cefn. Cofiwch cefn syth, pant naturiol yn gwylod y gefn, brest ar agor, canol yn gry, a pwysau yn agos at y corff. Glanio rhwng y traed. 3 i fynd. Pwsio traed ar sodla i mewn i'r llawr. 2 ar ôl. Da chi'n gwneud dda. Os gennych chi bwysau trwm, gret. Briliant. Iawn, dwi'n mynd i godi'r pwysau'n syth i fyny at ymrest i wneud yr calf raises. So sefyll ar flaen ar traed. Ffwr â ni, da ni'n mynd i wneud 10 o hyn. A cofiwch bod yr opsiwn yna i ddefnyddio'r gadar os da chi isio. So dwi'n teimlo'r cyhyr yma yn cefn yng nghoes yn y gwylod, yn tensio fel dwi'n mynd i fyny. Dyna da chi isio. Da iawn, da chi'n gwneud y briliant. Gyda ni 5 ar ôl. 5. 4. 3. 2. 1. Lyfli. Iawn, gyda ni 1 rownd arall ar ôl. Gyda ni egwyl bach os da chi eisiau diod y ddŵr, cerwch amdani, a da ni'n mynd yn ôl i mewn i'r 3ydd rownd. So, y rownd ola yma fel arfer di'r un lle da ni'n teimlo bod ni'n blino. Felly, mae eisiau cadw hyd yn oed mwy ffocused ar dechneg. So, i wneud yn siŵr bod y techneg ddim yn mynd lawr allt. Nedig ar y deadlifts. Ffwr â ni. Da ni'n mynd i wneud 8 eto. Da ni'n mynd i godi'r pes i fyny chydig bach fan iawn. Os da chi'n hyderus efo techneg, cerwch amdani. Gwthio'r traed trwy'r llawr. Cadw tensiwn yn y cyhyrau, holl ffordd fyny, holl ffordd lawr. Gynna ni 4 ar ôl. Meddwl am y siap cefn na. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn dechrau cylchu'r cefn, yn enwedig os da chi'n dechrau blino. 3 i fynd. 2. 1 arall. Gret. Da ni'n mynd i godi'r pwysau i fyny at y brest a da ni'n mynd yn ôl i sefyll ar flaenau'r traed. Da ni'n gwneud 10 o hyn. Dal i feddwl am y techneg. Reit i'r top. Tensio'r cyhyra ar y top. Da iawn, 5 i fynd. Defnyddiwch y gadar os ydych chi angen. 3. 2. 1. Wff. Da iawn. Oce. Amser bach i gael y egwyl, 30 eiliad y rest fan, cerdded o gwmpas, diod y ddŵr. Tra da chi'n gorffwys na i fynd dros y symudiad nesaf. Hwn dy'r un ola, y finisher. So da ni yn defnyddio hwn i ddod i ben yr ymarfer efo'r cryfder, ond da ni dal isio canolbwyntio a meddwl am techneg hyd at y diwedd. Da ni'n mynd i orfedd ar yn cefn. Yn mynd i ddechrau mewn rhyw 10 eiliad, so gennych chi ddigon amser. A da ni'n mynd i ddod â yr penglinia dros yr hips, y dwylo dros yr
fres neu uwchben y sgwydda, a da ni'n mynd i ymestyn y goes a'r fraich gyferbyn. So pryd ydych chi'n barod, os chi'n dod i mewn i'r safle yma, mae yna opsiwn arall o just wneud y breichiau os ydych chi'n teimlo bod wneud y ddau yn ormod neu bod chi'n cael rhyw fath o boen cefn wrth wneud hwn. Iawn, ffwr â ni. So illa neith o gymryd chydig i hwn glicio. Iawn, achos mae'n gallu drysu ni bod ni'n symud yr braich a'r goes gyferbyn. Ond un o'r pethau pwysicau i feddwl am ydy bod yr gap yn gwylod y cefn ddim yn mynd y fwy. So mae gen i gap naturiol yn gwylod yng nghefn i wan, digon jyst i bostio llythyr, a dwi ddim eisiau hwn mynd yn fwy. Dwi eisiau cadw seis y gap yr un fath. So dyna beth dwi'n canolbwyntio ar. Wrth wneud hyn, dwi'n rili defnyddio cyhyra'r craidd. Un arall bob ochr. So nawn ni ddefnyddio hwn jyst fel rownd i ymarfer. Un arall. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd i wneud 2 rownd arall, a mae'n mynd i fod yn 20 eiliad i bob rownd. Fe gen ni 10 eiliad o orffwys rhwng y 2 rownd yna. Felly, meddylwch chi am pa un da chi'n mynd i wneud, cofiwch gennych chi'r opsiwn o just wneud y breichiau os di'n boenus i gwylod y cefn. Ond, peidiwch y poeni am edrych yn ffansi yn yr yma, cofiwch beth i enw fo dead bug, da ni'n edrych fel pryd i marw, neu mynd i marw. Ffwr â ni. Triwch fel am 2 eiliad i ymestyn. A 2 eiliad yn ôl i'r canol. 1, 2, 1, 2. 10 eiliad i fynd. Dal i gadw'r cyhyran a gry rownd y canol. Dal i gadw siap cefn yr un fath. A 1 arall. Da iawn. Gorffwys am 10 eiliad. Cofiwch anadlu trwy'r ymarfer, mae'n tempting weithiau i ddal yn gwynt. Ond jyst atgoffwch hynna'n, na'i atgoffa chi fyd i anadlu trwy'r ymarfer. Da ni'n mynd eto mewn 3, 2, 1, ffwr â ni. Dal i anadlu. 2 eiliad i lawr. 2 eiliad i fyny, 10 eiliad i fynd. Chi'n neud y briliant yn ei bron yna. 5, 4, 3, 2, 1. Ffantastig. Da iawn, a dyna ni yr rhan cryfder. Fydda ni'n mynd ymlaen i'r darn gorau nesaf, sef ymestyn. Amser ymestyn gweithio ar hyblygrwydd, amser i ymlacio, switch off, canolbwyntio ar anadlu. Gorfod ar eich cefn, estyn eich band, a da ni'n mynd i wneud yr un ymarfer a tro dwytha, sef dod â 1 goes i fyny, lwpio'r band dros y droed, cadw'r goes mor syth ydych chi'n gallu. Os ydych chi angen plygu wrth y benglin, mae'n hollol iawn. Ond triwch gadw gwylod y cefn ar y llawr. Di'r gwylod y cefn neu'r penol ddim eisiau codi iddi ar y llawr. Da ni'n canolbwyntio ar anadlu. Anadlu'n ddefn i mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. A unwaith ydych chi'n teimlo bod y stretch na'n dechrau diflannu, dowch ar goes twtsh bach yn agosach, jyst rhyw bodfad. Dal i anadlu. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Gret, oce, da ni'n mynd i newid coes. Symud i'r ochr arall. Coes mor syth a sy'n gyfforddus. Tynnu nes ydych chi'n teimlo'r stretch neis na yn cefn y goes. Os di'n dechrau crynu neu brifo, cofiwch bod hynna'n mynd efo'r un bell. A cadw yr penol a'r cefn ar y llawr. A fel mae'r stretch na'n dechrau diflannu, dod ar goes twtsh bach yn agosach eto. Canolbwyntio mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg.
Da ni'n mynd i droi nesaf ar yn bol. Felly, gorfad ar eich ffrynt. A just defnyddiwch eich braich just i gael rest bach. So pen ar y braich, a wedyn defnyddiwch llaw. Ia fel rownd eich esgyd, neu cefn yr esgyd, hosan, trowsus, be bynnag sy'n gyfforddus i chi. Os ydych chi'n stryglo i wneud hyn, gafelwch yn eich band a lwpiwch y band rownd eich troed. Da ni'n mynd i just gorffwys ac ymlacio fama am 30 eiliad rhan. Os ydych chi ddim yn teimlo stretch o gwbl yn ffrynt o'ch coes, dyna lle ydych chi eisiau teimlo fo. Triwch wthio'ch clun i mewn i'r llawr. Wneud hyn mynd ar stretch yn ddyfnach. Just trio ymlacio a eto canolbwyntio'r anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. A dyna mynd i symud i'r ochr arall. So dyna ni'n gwneud swap. O law arall yn gafel yn eich coes, neu cofiwch ddefnyddio'r band os ydych chi angen. Pwsio'r clun i mewn i'r llawr os ydych chi'n teimlo'n byd. A jyst canolbwyntio ac ymlacio. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. I ddal am 10 eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n dod i fyny sefyll, ond cymwch eich amser. Peidiwch yn brysio fyny. Slo bach. Fyny sefyll. A da ni'n mynd i ddefnyddio cefn y gadar. Trowch y gadar rownd. Dwylo'r y gadar. A wedyn da ni'n mynd i gamu yn ôl nes bod chi ar blaen eich troed. So, ar blaen eich troed, a wedyn yn araf bach gwthio'ch sowdl i mewn i'r llawr. So, dwi'n teimlo stretch neis yn cefn y goes, croth y goes, cer calf muscle. Ni ddal hwn am 10 eiliad arall. Trio peidio archo'r cefn, dal i feddwl am yn osgo, am yn posture, am newid. Blaen y droed, sydd o'r sowdl na i'r llawr. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. 5, 4, 3, 2, 1. A dyna ni, da ni wedi gorffan yr ail sesiwn rhan isa'r corff. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno, a na welch chi yn yr un nesaf.